position. terhormat, selamat datang di Bandara Udara Internasional Soekarno-Hatta, Jakarta di Tangerang, Banten. Waktu tempat saat ini menunjukkan pukul 8:05 tidak terdapat perbedaan waktu antara Jakarta dan Pontianak. Untuk alasan keselamatan tetap pola duduk sampai pesawat ini telah berhenti dengan sempurna dan lampu tanda kenangan sabuk pengaman sudah dipadamkan. Kami mohon Anda untuk tetap mematikan telepon genggam sampai Anda sudah keluar dari pesawat. Kami ingatkan Anda untuk berhati-hati pada saat membuka tempat bagasi di atas. Periksa kembali seluruh barang bawaan Anda sebelum meninggalkan pesawat agar tidak ada yang tertinggal.
Atas nama Sriwijaya Air Kapten Aru Barita dan seluruh pesawat yang bertugas mengucapkan selamat berpisah dan terima kasih atas pilihan Anda yang terbang bersama Sriwijaya Air. Special number welcome to Soekarno-Hatta di Indonesia Metals Jakarta and Tangerang, Banten. The local time now show 5 minutes past 8 a.m. The time difference between Jakarta and Pontianak. For safety reasons, please remain seated until the aircraft has come to complete stop and of one simple and speech resolve. Please keep your mobile phone on until it has left the aircraft. We would like to remind you that you must be careful when you open the luggage bin. Before embarking, please check all your personal belongings. On behalf of Sriwijaya Air Captain Aru Barita and the entire crew, we will now say goodbye to our passengers and thank you for flying with Sriwijaya Air.